ဒီနေ့မင်္ဂလာသုတ်တော်မဲ့ဆက်ပြီးနာကြကြစို့နော်ညကဘယ်ဘက်ရောက်တော့လဲသင်္ကုတ်ထုပါဠိတော်ဧကနိဗ္ဗာန်နဲ့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့သုတ်တံအတော်လေးတစ်ခုအကြောင်းဟောနေပါတယ်နော်ယေတိဘိက္ခဝေဓမ္မံဓမ္မောတိတင်ပင်တိတေဘိက္ခဝေဘိက္ခုဘုဇနာဟိတယပฏิပါဏာဘုဇနာဒုက္ခယဘုနောဇနတာအတ္တယဟိတယဒုက္ခယဒေဝမနုဿာနံဘိက္ခဝေจิตယံတို့ယေတိဘိက္ခုအကျဉ်ဟံတို့သည်ကဓမ္မံဓမ္မကိုဓမ္မောတိဓမ္မဟု၍ဒီပင်တိထင်ရှားပြကြကုန်၏ဘိက္ခဝေจิตယံတို့တေဘိက္ခုတို့ဓမ္မကိုဓမ္မဟုထင်ရှားပြနေတဲ့ဟံတို့သည်ဘုဇနာဟိတယလူများအပေါင်း၏အကျိုးစီးပွားရှိရန်အလို့ငှာဘုဇနာဒုက္ခယလူများအပေါင်း၏ချမ်းသာရှိရန်ချမ်းသာရန်အလို့ငှာဘုနောဇနတမြတ်စွာသောလူအပေါင်း၏အတ္တယအကျိုးငါဟိတယအစီပွားအလို့ငှာဒုက္ခယချမ်းသာလို့ငှာဒေဝမနုဿာနနလူတို့၏အတ္တယအကျိုးငါဟိတယအစီပွားလို့ငှာဒုက္ခယချမ်းသာလို့ငှာပฏิပါဏာจิตကြကြုတ်ကုတ်ပွားများအထောက်၍နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဖြစ်ကြပါကုန်၏ညကဒီပဲလေးပြောခဲ့နော်ဓမ္မကိုဓမ္မလို့သင်ကြားဟောပြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီလူတွေနဲ့ဒီတစ်ပါးအလုံးတို့အကျိုးရှိဖို့ရန်အတွက်ချမ်းသာဒုက္ခရရှိဖို့ရန်အတွက်လူနဲ့နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သောစည်းစိမ်နဲ့ကြီးပွားတိုးတက်လာဖို့ရန်အတွက်ကြည်ကြံကြုတ်ကိုပွားများအထောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ကြတယ်တဲ့ဒါတင်လားဆိုတော့မကသေးဘူးဘဟုံစာတေဘိက္ခဝေဘိက္ခုပုံညာပတ္တဝန္တိဘိက္ခွေစေတယံတို့တေဘိက္ခုထိုဓမ္မကိုဓမ္မဟုသင်ရှားပြနေတဲ့ယဟန်တော်တို့သည်ဘဟုံစာများစွာသောများစွာလီဖြစ်သောပုံညာကောင်းမှုကုသိုလ်ကိုပတဝန္တိယောစီစိမ့်ထွက်စေကြလေကုန်၏ဝပတဝန္တိဖြစ်ပေါ်စေကြလေကုန်၏ဓမ္မကိုဓမ္မလို့ထင်ရှားပြနေတဲ့ဒီဟန်တော်ဒီများစွာသောကောင်းမှုကုသိုလ်ကိုယောစီစိမ့်ထွက်စေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်စေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ကြတယ်အာဒါကသီလကျင့်စဉ်ဒီသီလကျင့်စဉ်တွေကိုကျင့်ရမယ်လို့ညွှန်ကြားပေးလိုက်တယ်ညွှန်ကြားသည့်အတိုင်းလိုက်နာပြုကျင့်ခဲ့ရင်သီလကုသိုလ်စေတနာတွေတိုးပွားပြီးမလားဘူးလားလာတယ်ကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမသီလကုသိုလ်တရားတွေထိုပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ယုံနာတန်တအစစ်မှစိတ်ထုတ်ပြီးမလားဘူးလားစိတ်ထွက်လာကြတယ်ဒါကသမာဓိကျင့်စဉ်တွေဒီသမာဓိကျင့်စဉ်တွေကိုကျင့်ပါလို့ညွှန်ကြားပေးလိုက်တယ်ညွှန်ကြားပေးသည့်အတိုင်းလက်တွေ့ကျင့်လိုက်တဲ့သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့တန်တမှာသမာဓိကုသိုလ်တရားတွေယိုစီးစိမ့်ထွက်ပြီးမလားဘူးလားလာတယ်အလားတူပဲဒါကယုတ်တရားတွေဒါကနံတရားတွေဒီယုတ်ဒီနံတွေကိုသိအောင်ကြည့်ရမယ်လို့ညွှန်ကြားပေးလိုက်တယ်ညွှန်ကြားသည့်အတိုင်းလိုက်နာပြုကျင့်လိုက်တဲ့အတွက်ဒီယုတ်တွေသိတယ်ဒီနံတွေသိတယ်ဒီယုတ်ဒီနံတွေကိုသိနေတဲ့သမာဓိဋ္ဌိညာပြဋ္ဌာန်းနေတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေယိုစီးစိမ့်ထွက်ပြီးမလားဘူးလားလာကြပြန်တယ်ဒီကြောင့်တရားဒီကြိုတရားတွေကိုသိအောင်ကြည်ကြံကြုတ်ကိုပွားများအထောက်အမယ်လို့ဘုရားရှင်ညွှန်ကြားထားသည့်အတိုင်းအတိတ်ကြောင့်တရားတွေကြောင့်ပိဿုပန်အကျိုးတရားတွေထင်ရှားဖြစ်ပုံပိဿုပန်အကြောင်းတရားတွေကြောင့်နောက်အနာကအကျိုးတရားတွေထင်ရှားဖြစ်ပုံအတိတ်အနာကပိဿုပန်ကာလ၃ပါးအတွင်း၌အကြောင်းတရားနှင့်အကျိုးတရားတွေရဲ့ကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်နေတဲ့သဘောတွေကိုသိအောင်ဘယ်ပုံဘယ်ဘက်ဘယ်နည်းနဲ့အဖြစ်ရှုရမယ်လို့ညွှန်ကြားပေးလိုက်တယ်ညွှန်ကြားသည့်အတိုင်းလိုက်နာပြုကျင့်လိုက်တဲ့အတွက်အတိတ်နာကပိဿပံကာလသုံးပါးဣဇဒဗိဒ္ဓသန္တာနှစ်ပါးအတွင်းမှာတည်ရှိနေတဲ့အကြောင်းတရားထင်ရှားဖြစ်ခြင်းကြောင့်အကျိုးတရားထင်ရှားဖြစ်ပုံအကြောင်းတရားတွေချုပ်ငြိမ်းသွားခြင်းကြောင့်အကျိုးတရားချုပ်ငြိမ်းပုံဆိုတဲ့အကြောင်းတရားနှင့်အကျိုးတရားတွေရဲ့ကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်မှုသဘောတွေကိုဟုတ်တိုင်းမှစွာသိပြီပိစိယပရိကဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီပိစိယပရိကဉာဏ်ပြဋ္ဌာန်းတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေလည်းထိုကြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ယုံနာခန္ဓာအစဉ်မှယိုစီးစိမ့်ထွက်ပြီးမလားဘူးလားလာကြပြန်နေဒီတဲ့ရှေ့တစ်ဆင့်တက်လိုက်တော့အကြောင်းတရားနဲ့တကွာသောဒီယုံနန္တရဲ့ဖြစ်ပြီးပြည့်နေတဲ့သဘောတွေကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးအနိစ္စလို့ရှုပါဖြစ်ခြင်းပြည့်ခြင်းဖြင့်အနိစ္စခန္ဓာရတဲ့သဘောတွေကိုဉာဏ်နဲ့မြင်အောင်ကြည့်ပြီးဒုက္ခလို့ရှုပါမပြည့်စည်ပဲအကျိန်ခဲအခိုင်အမာနှစ်သာရအဖြစ်တည်နေတဲ့အတ္တမဟုတ်တဲ့သဘောတရားတွေကိုဉာဏ်နဲ့မြင်အောင်ကြည့်ပြီးအနတ္တလို့ရှုပါလို့ညွှန်ကြားပေးလိုက်တယ်
ဒီညွှန်ကြားချက်တွေဟာလည်းဓမ္မကိုဓမ္မလို့ထင်ရှားပြနေခြင်းသာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်အတိုင်းလိုက်နာပြုကျင့်လိုက်တဲ့အတွက်အကြောင်းတရားတွေဘာသာတော့ဒီယုံနန်းရဲ့အနိစ္စသဘောတွေဒုက္ခသဘောတွေအနတ္တသဘောတွေကိုကိုယ်တိုင်မျက်မှောက်ထွန်းပေါက်သိမြင်နေတဲ့သမာဓိဋ္ဌိညာပြဋ္ဌာန်းနေတဲ့ကုသိုလ်ဝိပဿနာကုသိုလ်တရားတွေထိုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တန်မှစိတ်ထွက်ပြီမလားဟုတ်လားလာကြကနေနော်ဒါကြောင့်ဘုံဇာတိဘိခဝေဘိက္ခုပုညပတ္တဝန္တိဘိက္ခွေจิตတယံတို့တေဘိက္ခုထိုဓမ္မကိုဓမ္မဟုထင်ရှားပြနေတဲ့ယဟန်တော်တို့သည်ဘုံဇာများစွာလီဖြစ်သောပုံညာကောင်းမှုကုသိုလ်ကိုပတဝန္တိယောစီစိမ့်ထွက်စေကြလေကုန်၏ဝပတဝန္တိဖြစ်ပေါ်စေကြလေကုန်၏ဒေစီမံတတ္တမံထပင်တိဒေသထိုဓမ္မကိုဓမ္မဟုထင်ရှားပြနေတဲ့ယဟန်တော်တို့သည်လည်းပဲဤမံတတ္တမံဤတတ္တမသုံးပြငါဖျားရှိဤသာသနာတော်ကိုထပင်တီတည်တော်အောင်ထားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဖြစ်ကြလေကုန်၏ငါဖျားရှိဤတတ္တမသုံးပြသာသနာတော်ကိုတည်တံ့ခိုင်ခံ့အောင်ထားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဖြစ်ကြပါတယ်ဒီလိုဘုရားဟောထားတယ်နော်သင်္ကုတ္တပါဠိတော်ပထမတွဲစာမျက်နှာ17 19မှာဟောထားပါတယ်ဒီသုတ်တန်လေးတွေဒါကြောင့်အဓမ္မကိုအဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းဓမ္မကိုလည်းဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းသည်သာသနာတော်အခြေခိုင်ခံ့တည်တတ်အောင်ကြိုးပမ်းခြင်းတစ်ခုဖြစ်သလားမဖြစ်ဘူးလားလို့မေးရင်ဘယ်လိုဖြေကြမလဲဖြစ်တယ်နော်ဓမ္မကိုအဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းအဓမ္မကိုလည်းဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းဟာလည်းသာသနာတော်ဆုံးယုတ်ပြည့်စည်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတစ်ခုမဖြစ်ဘူးလားဖြစ်ပြတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကပိလယဟန်ဆိုကြပါစို့အနိစ္စဆိုကတ္တဗဘုရားရှင်လက်ထက်မှာသူကထင်ရှားကြော်ကြားခဲ့တဲ့ပရိကတကြမ်းတဲ့ယဟန်တော်တစ်ပါးဖြစ်ခဲ့ပါတယ်သူများကဓမ္မလို့ပြောလိုက်ရင်အဲ့ဒီဓမ္မကိုသူကအဓမ္မဖြစ်အောင်တတိချာချာပြောတတ်တယ်သူများကအဓမ္မလို့ပြောရင်လည်းအဲ့အဓမ္မကိုဓမ္မဖြစ်အောင်သူကထင်ထင်ရှားရှားဖော်ပြတတ်တယ်ဖော်ပြတတ်တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်ကြသလဲသူလည်းဒီနေ့ငရဲကမကြွသေးဘူးသူ့ရဲ့နောက်ကိုအတုလိုက်ပြီးကျင့်နေတဲ့သူ့ရဲ့ညမနဲ့သူ့ရဲ့မိခင်တို့ဟာလည်းဒီနေ့အချိန်ငရဲကမကြွကြသေးဘူးတဲ့နော်ဒါကြောင့်ဓမ္မကိုအဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းအဓမ္မကိုဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းဟာလည်းအမတန်ကြီးလေးတဲ့အပြစ်မရှိဘူးလားရှိတယ်သာသနာကိုလည်းကွယ်ပတ်စေတယ်အလားတူပဲဓမ္မကိုဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းအဓမ္မကိုလည်းအဓမ္မလို့ထင်ရှားပြခြင်းဟာလည်းသာသနာတော်အရှိခိုင်ကတည်တတ်ဖို့ရအကြောင်းမဖြစ်ဘူးလားဖြစ်နေတယ်ဒါရင်လားဆိုတော့မဟုတ်သေးဘူးဒီလိုသာသနာတော်အရှိခိုင်ကတည်တတ်တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်မလဲဘူဇနာဟိတယဘူဇနာဒုက္ခယဘူနောဇနတအတ္တယဟိတယဒုက္ခယဒေဝမနုဿာနံလူနာပြမတော်ဝါအလုံးတို့အကျိုးရှိဖို့အစည်းပွားရှိဖို့ချမ်းသာဒုက္ခရရှိဖို့ရန်အတွက်လည်းဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲ။ဘုရားရှင်ရဲ့ဓမ္မဒီတရားဒီဟူသောမဂ္ဂင်7ပါးတရားဒီဟူသောဓမ္မပေါ့ဆိုကြပါစို့တဏှိဗောဓိပက္ခိယ138ပါးဒီတရားတွေကိုတကယ်လက်တွေ့ကျင့်နေတဲ့သတော်ကောင်းတွေစံကြီးမိအဆင့်တို့ရောက်အောင်တန်ကျင့်မှာလူချမ်းသာကိုရနိုင်တယ်နတ်ချမ်းသာကိုရနိုင်တယ်ပြမချမ်းသာကိုရနိုင်တယ်မိမိတို့ကလမ်းဆုံးသည့်တိုင်အောင်သာကျင့်မယ်ဆိုရင်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကြီးကိုလည်းမရနိုင်ဘူးလားရနိုင်တယ်တဲ့လူနဲ့နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သောချမ်းသာတွေကိုလည်းရစေနိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိတယ်နော်ဒါကြောင့်ဓမ္မကိုဓမ္မလို့ပဲထင်ရှားပြရပါတယ်အဓမ္မကိုလည်းအဓမ္မလို့ထင်ရှားပြရပါတယ်ဒီလိုထင်ရှားပြခြင်းသည်သာသနာတော်အရှိခိုင်ကတည်ရဖို့ရန်အတွက်အကြောင်းလည်းဖြစ်တယ်သို့တော့ဒီနေရာမှာပြောချင်နေတာကတော့အဂိတိရှင်ရသေးကပြောနေတဲ့စကားလေးကိုအခြေခံခဲ့ပါတယ်နော်အဂိတိရှင်ရသေးကပညာရှိသတော်ကောင်းနဲ့မြင်တွေ့ရဖို့ပညာရှိသတော်ကောင်းအကြောင်းကြားရဖို့ပညာရှိသတော်ကောင်းနဲ့ပေါင်းဖို့ရှင်တွဲမိဝဲစိကရဖို့ပညာရှိသတော်ကောင်းနဲ့အန္လာပတန်လာပစကားပြောကြရဖို့ပညာရှိသတော်ကောင်းပြောတဲ့အန္လာပတန်လာပစကားကိုနှစ်ချိုက်ဖို့အတွက်ဆုတောင်းခဲ့တယ်။ဘာကြောင့်ဒီဆုတွေတောင်းနေရတယ်လဲဆိုတာကိုတရားမင်းကြီးကပြန်ပြီးမေခွန်းထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာသူကပြန်ပြီးတော့အဖြေပေးနေတယ်။အဲ့ဒီအဖြေပေးတဲ့စကားရကလေးကနေထွက်လာတဲ့အခုရှင်းလင်းချက်ကြီးတွေပဲနော်။ဒီတော့ဒီအဂိတိရှင်တွေကတရားမင်းကြီးကိုပြန်ပြီးတော့ဘယ်လိုအဖြေပေးလဲ
Nayanayati Medavi Adurayana Yonzadi Dunayoti Adohoti Tamaodo Nagobadi Vinayanto Bazanati Tadu Dina Tamagamo Daga Odagado Daja Miravi Pinyashire Bogodi Nayanimana Mango Nayati Niman Laman Logi Biadai Tamago Damalo Biore Adamagule Adamalo Biore Taja Miravi Pinyashire Bogodi Nayanimana Mango Nayati Niman Laman Logi Biadai Aduraya Madaidon Daide Lungaya Night Leve Na Yozadi Loda Loba Hu Bedoma Madaidon Dabe Madaidon Daide Lungayadi Sijabare Logam, no? Do the Amumu Relay Sire. Lloyd Johnny Regin, Amumu Relay Sigon Sibali, no? Arilo Madaidon Daide Lungan Yadima, Binyashi Drogon, Loba, Dilo Bedoma, Madaidon Dabu. Dilo Mimiro, a Jew similar, Mashibula Senaki, no? Binyashi Dragoni, Bondi Sesaya, Ginger, Mimiro, a Jew machine Mula. Lavagua, delivered Duna, a Duru Doja, Lama, a Dinkor. Maloema Jondarane, like you do. Dowlet, Gondila, Gong. The Nidonga, Ponile, the Roli, a jet, the good trade. The Lordunga, a little good land to Jare. Poniga Legally, Luya Lady, Druby, so you know, Yano Amphi made up bare. Yet dog that the la look meji. Dog that day, to Galician may be your. Yes, Poniga Babiola. Dog that in Nigan is Zabi, Madao Babu, Ponigo, yes, Luna and Bamala, meji. Luna in the air, to Galera Piodor. Piodor be the Yamajang, dear Jarrett, John Yawlagan, Simpiare. The video, Horonga, Simpiago, the video. Madado Babu, the video, yes, look at it. Aragu, Simpiani Piedin Biva. No? Yani Piedin Biva. Papilule, to go make it. The video, and get it, but don't mean a solution. Dautagale, a bit ago, a Simpiago, Lina Gale, a bit ago, Nakupi. Boviro, a big Gidome, Daja Viroga, Erilo, a big Girago, Macanimu, Daja, a simple egg Gadigo, Biambi Piedin Biva. Oh, you don't pony up a little bioam. Igue, ponies ragaro, yet Dodolo, Beroma, Mabiogamu, Poniga Disigago, Arab Mana. I do Ryan, but I don't die that Lungaya night. Na yon zadi bedo Madaidon Dabe. Madaidon take the Lungaya Madobi, Daidome, Swing, Binyashi, Drogon Pipa Omla, Mapito. Igue, the Luzone Mentopiro. Pizza Masiba Nagri, Pileba, the Lubjolo Yamla, Mayabuta. Ellen Dule, all the Lene January. When Baga Bria Donor of Mohobo, the Mandame, Yoletava, no? Taja. Miravi Pinyashire Bogodi Nayanimana Mango Nayadi Nimanama Logi Biadai Aduraya Madaidon Daide Lungaya Night Na Yozadi Loda Loba Huye Beroma Madaidon Dabe. Think of, no? Not a good. Boto Pinyashire Bogodi Dunayo Nimana Mango the other Atomia Tata the Hodi Nima Namago da Atomia Tadade, Nima Namago Veroma Atomia, Matabu. The Jaboni Dore did a Chinkama de Gadu, Nashobare, no? The Chinuga Punto Nengamale. Lewe in Ari got the Rokamia Sige Bubare. Sige Budo Hoga Jogi so that never Sujaba, Shujino Jogiro never ma. Josino, you got a river, Pogono Lubro to mention Sajare, no? Didn't pick a Buddha. Having a Vinyashi Dragonjaro, Tuga, Bello the Vasile Nima Lamago, Bedo Maduga, Atomia, Matabu.
Lumai Jaro, Nima Lama Gudroga, Atomia, Tare, Ganganya Ajogo, Lekan Yojimu Lono, Mashivu, Pepe Blade. Gangaya Ajogo, Lekan Yoji Nides Ragaro, Puyo, Dana Robega, Biojino, Piasin, a chiga Omi Pipar, no? The Muria Desaja, Doga Desa, Pipo Raga, that Gangaya Ajoga. Doga Desaga, Ajodia, the Muria Desaga, a Joundia. The Muria Desa Sore, a Joundia detention, Pijinja, Doga Desa Kore, a Judia detention, people, Laya, and Sobito Piasinga. The Maseja did not organize that in Vito, Lizenga, Wangala, Balo. Madanaroma, a chiga Omi, a Gina, Didiari, was that in Bijan, and Sabu Big Vare. This okay. Taha Dadanaromega Gino, did this a livadi, Niman Lamabe. The need of making but Jins and Diadi, Niman Lamabe. Any Niman Lamago, Drogonga, Baluda, the lay. Dunayo, Niman Lamango, the other Atomian Tata, the Hodi V. Niman Lamago, Drogonga, Atomian Tata, de. They beat on Miano, they be knitted. Not a good. Dama Udo Nago Betty, Dama Gomo Manganza, Hodo Joso Soma Adisido, Nago Betty Bedoma, Amiametreda Bay. Gomo Manganza Dugo, Dobi Joso Soma Gay. Nago Joya Gona Sobido, Durogondi, Beroma, Amiametrefu, Beroma, Simesovu. Dilo Soyin. Gomo Manganza Dobi Joso Somare, Achinkama. Nago Joya Gona Sobido. They saw the book the Binyasi Drogon Hoyala. Dine Yogi, Diana did a book, Binyasi Drogon, Pigeon Ram, Pigeon Udalo, May and Bello Pimle. Pigeon is saying, Gomo Manganza, Bioso Soma, Gay, say so, same so Udalo, May and Bello Pimle. Hogo Hogela. Huh? Era the lead habit, Google, Majokli, Dingia, Mali Drogon Hogela. Drogon Sita Lady Nama, Shiela. Drogon Sita Nama, Giva, Nivila, Tapian Sansiam. The Veda Bogoriga, Gomo, Manganda, Nila Afi, Dagaro, Madobu, Dilumuro, Melobanelo. Gomo, Manganda, Labi, Bioso, Suma Game, Soyin Lena Yamana, Malena Yabula, Lena Yam. Malaina Buzolo, Drogon Pidava, Mala. Mabidabu, that the Dishibu, they do, no? Not a good. Lord Hobinia, she do on the Winnie and Louini, Lugeo. Yahawini, Han, Jevo, but Zanadi, Gobabia, Lida E. What the gender E? Tadama told Joan, did not Hobinia, she do on the Magamo, Bonfortune, Miwasi, Jenny. The Magamo Bonsong Ya Jenny, that do Gongha Babi. A jump yajang, I would do that, no? Number de Pinyasi Dragonsura. Niman Lamago, Niman Laman, Lobido, Jada de. Number ne. But I don't die de Lungan Yadigo, Beroma, but I don't have Number do. Como Mangani de Joe Baribago, Atomia Tada de Niman Lamago, the Atomia Tada de. Number le. Como Manganza Biosa Soma Lavi Soye. Nago Bioya Gona so bido Beroma, Amiametrefu. Nabanga Luini Lujo, Yahan Winnie Han Jogo, the let the Jelet Jene, Daja. Binyasi Drogone, Bonsoya, Jendi, they gone, so be the Agadi, Siediga, Biamido, a few beaver, no? Garo the Jajiga, the Genelita, Genulate, Dodo Era, Mabidi, Point Honi Ragagua. Lumine, Bondin says, and Shonjima Sure Paya, Saka. Lumine, Bondin, Miwe Siga Jingo, Shonjima, Lulima Binyasi Drogone. Bondin Ba Sobido, Payashin Hotare, Mangala, Naba, Jongo, Honiraba, no? Airo Dinyama, Belu Bogori, Lumai Pit, Belu Bogoria, Lulima Binyasi, Pides, and a Badeluro. The Madita ni Afino, Puni Biobi, Tabimel, Bogla Dita ni Afino, Tegraga, and then self went at Alicia. Longama Bebogodi, a gonzo no Binyasi Drogoni, Pijadle, he banged, no?
ဘုဇင်တို့သာသနာတော်ဘက်ကကြည့်ရင်တော့သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်ဒီကအကောင်းဆုံးသောပညာရှိသူတော်ကောင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါထိတ်တမ်းပဲဒုတိယအကောင်းဆုံးကတော့ပိစိကဗုဒ္ဓဘုရားရှင်ကြီးဖြစ်တယ်တတိယအကောင်းဆုံးကတော့အတိတိမဟာတဝကလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့အရှင်သာရိပုတ္တရာအရှင်မောဂလန်တို့အဝင်ပါဖြစ်တဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့လက်ရွေးစဉ်တပိသာဝကကြီးမဟာသာဝကကြီး80ဒါဟာအကောင်းဆုံးသောမိကောင်းဆွေကောင်းပညာရှိသူတော်ကောင်းကြီးတွေဖြစ်ကြတယ်နံပါတ်၄အကောင်းဆုံးကတော့ဗာရီလဲလို့မေးတော့ဘုရားရှင်ရဲ့တပိသာဝကဖြစ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျမ်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေထဲမှာအရိယာသူတော်ကောင်းတွေကတော့ရှေ့တန်းကနေပါတယ်ပုရုဇဉ်သူတော်ကောင်းတွေလည်းပါဝင်ကြပါတယ်နော်ဒါရင်လားဆိုတော့မကသေးဘူးဒါကသာသနာတော်တွင်းဘက်ကပဲသာသနာ့ဘအချိန်ကာလကိုပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူနိတအမည်ရှိနေတဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းမဟာဂောဝိန္ဒအမည်ရှိတဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းဝိတုရအမတ်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတရဘင်ကဆရာရှင်ရဲ့သိလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းမောဒရာပန္တိတလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းသုဒ္ဓသောမမင်းကြီးလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေနေမီမင်းကြီးလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေအယောဂရမင်းသားလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေခုပြောနေတဲ့အဂိတိပန္တိတာခေါ်တဲ့အဂိတိပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေလောကမှာရှိကြတယ်နော်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလက်တာပညာရှိသူတော်ကောင်းလို့အတိမှပြုပါအဲ့ဒီပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကိုပေါင်းသိမှီဝဲစိကပ်ပါဒီလိုပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကိုပေါင်းသိမှီဝဲစိကပ်ခဲ့ရင်ဘာဖြစ်မလဲဒီဘေယဝိယရခအန္တကရေဝိယပတိဘောခုတ်ပိပါတာတိဒုက္ခပိဘဝေဝိယအာနပါနာတိပတိလာဘောအတနောဝဇနကရဏံတပ္ပဗယဥပဒေဥပဒကဝိတံတနာသမတ္ထဟွန်တိဒီထိုဖျက်အစရှိသောပညာရှိသူတော်ကောင်းတို့သည်ဘုရားကြောင့်မဖွယ်ဘေးဒုက္ခဆက်ရောက်၍လာရအချိန်ခါကာလ၌ရခဝိယအကောင်းဆုံးသောအကားအကွယ်အဆုံးလျှောက်တို့ကဲ့သို့အန္တကာရီအမိတ်တိုက်ထဲ၌ပတိဘဝိယအမြင်ကိုဖြစ်စေတတ်သောစီမိတန်ဆောင်ကဲ့သို့ခုတ်မိပါတာတိဒုက္ခပိဘဝေငမ်းမြခေါင်းပါခြင်းအစရှိသောဆင်းရဲဒုက္ခဖြင့်နှိမ့်ဆက်အခမ်း၍နေရရာထိုချိန်ခါ၌အာနပါဏာတိပတိလာဘောဝိယထမင်းအဖျော်စသည်ကိုရရှိခြင်းကဲ့သို့ဧဝံဤအတုအတ္တနောမိမိဝဇနကရဏံဝဇနကရဏံဆိုဆုံးမှခြင်းကိုလိုက်နာပြုခြင်း၍နေကြကုန်သောသူတို့ကိုသဗ္ဗဗယဥပဒုပါဒကဝိတံတနာသမထာအတ္တနောမိမိဤဝဇနကရဏံဆိုဆုံးမှခြင်းကိုလိုက်နာပြုခြင်း၍နေကြကုန်သောသူတို့ဤသဗ္ဗဗယဥပဒုပါဒကဝိတံတနာသမထာအလုံးစုံသောကြောင့်မဖွယ်ကောင်းသည့်ဘေဥပအလုံးစုံကြောင့်မဲ့ဖွယ်ကောင်းသည့်ဘေဒုက္ခအလုံးစုံကြောင့်မဲ့ဖွယ်ကောင်းသောမငြိမ့်တဲ့ခြင်းဥပဒောအလုံးစုံကြောင့်မဲ့ဖွယ်ကောင်းသောစိတ်ဆင်းရဲခြင်းဥပဒကတရားတို့ကိုဖြည့်ဆည်းခြင်းကစွမ်းနိုင်ကြကုန်သည်ဟွန်တီဖြစ်ကြလေကုန်၏ဒီဘုရားဆရာရှိသောသူတော်ကောင်းတွေကဘာနဲ့လူတယ်လို့မေးရင်အလွန်ကြောင့်မဲ့ဖွယ်ကောင်းတဲ့ဘေဒုက္ခဆက်ရောက်လာတဲ့အချိန်ခါမှာအလွန်ကောင်းတဲ့လုံခြုံတဲ့အကာအကွယ်အဆောင်လျှောက်တွေနဲ့လည်းသိတူတယ်အမိုက်မောင်ထဲမှာမမြင်ရတဲ့အချိန်ခါမှာစီမိတိုင်တစ်ခုကိုထွန်းလိုက်ရင်ဒီစီမိတိုင်ဒီမြင်ချင်းဆိုတဲ့သဘောတရားကိုဖြစ်စေတတ်တယ်လို့အမှန်တရားကိုထွန်းလင်းပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဖြစ်ကြတယ်ဒါကြောင့်စီမိတိုင်နဲ့အမြင်ကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့စီမိတိုင်နဲ့လည်းတူကြပါတယ်အစာငန်းမှုခေါင်းပါခြင်းအစရှိတဲ့ဘေဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေဆက်ရောက်လာတဲ့အချိန်ခါဒီဘေဒုက္ခဖြင့်အနှိမ့်ဆက်ခံရတဲ့အချိန်ခါမှာသမင်းအဖျော်ယမကာတွေကိုရရှိတာနဲ့လည်းသိတူတယ်။ဘာကြောင့်လဲ။မိမိတို့ပြောဆိုဆုံးမနေတဲ့စကားတွေကိုလိုက်နာပြုခြင်းတဲ့သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်လာမဲ့ဘေဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေရှိတယ်။ကြောင်းမဲ့ဖွယ်ကောင်းတဲ့မငြိမ်သက်တဲ့အန္တရာယ်တွေရှိကြတယ်။ကြောင်းမဲ့ဖွယ်ကောင်းတဲ့စိတ်ဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေရှိကြပါတယ်။အဲ့ဒီဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေကိုဒီသူတော်ကောင်းတွေကဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိတယ်။ဒီလောက်ပြောလို့နားလဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိခြင်းရှိတယ်နော်နားမလဲသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်အထက်ကရာဆရာတော်ကထပ်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးထပ်ပြီးရှင်းထားပြန်တယ်ဘယ်လိုလဲ
Tatahi Tatagata Agama Adinchaya Abrimana Diva Manuta Adwakayam Pata Tatahi Tujam Billy Tatagata Amiyado Mudo Dendosi Angapiago Agama Ajampi Tatagata Amiyado Mudo Piachingo Agama Aswabu wa Ajampi Adinchaya Mayima Dwanainja Gondo Abrimana Adaida Bamana Masija Gondo Diva Manuta Naludo the Adwakaya Adodia Libadui Goya Pido Radafodo Bata Sayodo Muja Legomi Adwakaya Adodia Libadui Goya Radame Radafodo Bata Sayodo Muja Legomi Lanjizamar no Payajingo a John Jubido Mayimado Naindo Adaida Bamana Masida Lurina Devimariha Adodia Libadui Goya Pide Radame Radafodo Sayobi Madoja Bula Twajare Yana Pit Twajare Yana Pitore, the Bogori got Lambi Gile, a baby Zodi Male, Lumadwaja Bula, Lodware. But in the near the Bezoji Gale, Lumadwabula, Lodwajare. Oyare Bezoji, Nayare Bezoji, Beare Bezoji Gale, Lumadwabula, Lodwajare, Dilu Luyara, Bago, a chicken, a jump with Lelomiro. Payajingo a jump you beetle, Lumio Baja, no? Arilo Nandra was a dogajima, Maluna Musolosi, the show Buguri, Bafijale, Jama Logia Bedeti, Jama Logia, Jama Bina Bedeti, Daddy, Jaya, Lego E. Nandra was a dogama, Bueno Jo, Maluna Nebusolosi, Jama Bima Dobiro, Dini Jaya, Ubamasuja Bazo, Bogu Daddy, Mugondado, Loco Guri. Name your Peter Ubagado Boguri, Bima be Yogajar. Tabin Ubaga Jigara, Bima be Yogi, Majagi, and Bima Radabo Sai, Brindy, and San Robert. Kadigara Odin the Giro, in it. Uzino Miazo, Biabune, and Chin Eti, Bima be Machine Ija, Lede. Nahambadi, Bima Girole, and Agandrogoni Pijavare, Kadaba Piashi, and Vidavagari Pijare. Bima Bima Yeni Deo, Shinija Valide. A lad of Konosugondo. We body as a Gorma Miasovia, so she did Konosugono, Piazindoya, the Vida, Vagatia, Bima Bima, Jenny Day on Tinsha, Shinija Lede Pago as well. Piazinego, a jump you beetle. Yade Yade, Menya, Ponya Nego Yaki, Dwaja. Zandia Media Podia Nego Yaki Jade, and Bima Bima, Dwabido, Dinia. Bima Bima Yadinia, the Tobogori Hagama, Bongo Bianlayo de Meda, Siglalo Mira, To Ria Drogondiga, Bianlayo de Meda, Messijarogu, Gama, Sedum Beroma, Mabiamu, a Belebogo, Lebroma, Biamiro, Mayodo. I mean, one of my Britani, Dinia Jensu, and Duka Yiga, and Gunojo, Lotajavi, Alum Lotar, no? The loud dinner Magade Deva Loge Bedetida, Deva Loge Nabina Logana, Bedetida, Dijaya go in, Nabi Yogore, Bogurilla, Miajiva, with the Carolo, another window low, Tinja Georgiani, the area, Drogoni, Nabina Loga, Madoviro, Dinijaya. Dugri Loge, Obana, Dugri Loge, Dugri Bombo, Obana, Pijaya, Lego E, Todo Dugri Bomba, Hudamiama. Gobido, Pijayare, Pudu Zenilesi, the Doda Badagaraga, Nagani Lesijabare, no? Tajo, Payajingo, a young Jubido, the Luna Niba, Dundando, Chandarigo, Drovari Miajabula, Yajare. Yajare, a dread job. Payajin get do, Binyashi, Drogongo, Ponte, Miwe, Siga, Chendi, Siga Nide, Bogorima, a Jomashibula, a Joshibare, Tabime, Diniama, Zagraga. As the Anna Goromian, Viajino, Sunigan Fit, and Galiana made that low than Lego Gotobi for Via Tavare. The Jimasian and Goromiaga Nekama Palatama, they go when Zabido Palatama, Mantaro, Mure, Aka, Duga, Neneli, Sensake. Do you Janzi Gumuliga, Belulesro? A Yandamana, Damonama, over the gate and Udadagi, Galiana made it the Bisada, Burida, Gari, Tita, that Dambisadi. Ubadan Galiana made that the Hodi, Ubadan Bisada, Burida, Gara, Dodi. 2 years since I can live. Maburale. A Yandamana, Damonama, E. Yahandayami Diga. Over the gate, so much that no, that the gate of Hamata, so much that.
Atake di Jindaka so soma dato Anutadake Jimpa Myazwa Taka so soma dato Soma Boni Nani Dadanaroma Lashibare Nabatika Ovataka Nabatika Anutadaka Subidilo Dreadrebi Done The Jindaka so soma dago Ovada Jimpa Myazwa Taka so soma Nidago Anutadani Dilole Kore Tontakushi Not the Kugaro Yo so mara go Ovada A big go Biabi so mara Jaro Anudadani Era Jaradi Anudadani go Come midday so we see of Yajimiaga Bada Jansuro Mujabar Come midday Raga Bagara A binego Tinsha Biabiro Mabioso Masonga Magabu so in Tobogo yet Dandama Celebido Agudo Yari Duvarome Agudo Gani A bigo Biabi Sosoma Daha Mimiro a Joshi de la Mashibula to me, Pelopimele, a Joshi, Pogo Dioga, a Biabiro, Labi Sosoma. Nango Shui Oji La Bera Velo, Dilo Sitem Mataya, Tatro Gonsra, no? Dinga a Bidigo Labi, Dilo Bioya, Gona Sobiro, Mantoyamala, Yambiro Yanduyamala, Yamduyabu, no? Durogon Suraga, Adilo, Sosoma, Mugo, Slambi, Sikua Santa Daragaro, Shin Yahula, Mati Pipar, no? Saja men pinnain de Bungam Barami Bizo needed Drogoma, Todo Drogaro, Bissima Buiga, Dari Pipare. Bissima Buiga, a city teacher, the Divama, Radama, Ratbogo, the Egayama, Bogo, the Picinja, Saja men seizing go droga. Soon 9 days, one in Chile, Drogon in Pijabare. Bunga Jima Janguda Dorava, no? The Yashi and Nara left it there. Saja men pinnain, those that have about your Jamuya, Lakna, and then left Bizo needed Drogon Pit. Any bogo, Yahanika, Sansan did. Yahula Hadi, Yoso Zuma, Duga, Balomian Lena, the lesser at Dijin and the show Yahanika Sanjida, Balodla, Diniyama might be Bobby Piangeta. Isn't Yahula? Diniyama might be Babilo Labi Piangeta. The Sevilla, the video Babilo Dilum Hotari Labiora. That video looked at Mohu, Beroma Gamabio, oh, Polon Pelobogule. Piansi and Dale Pipare, Mendale Pite. She oji lelongo, Nilo Mogong, Pibi Delare, she oji lelongo, Bainsain need. They did a Menda and Dire and Alepide, Yogale, Embedan Chore, those and about the Yojamba do Elecna Lepare, Dugoringa Lesajam and Chinane. A little bogo diodoma, no? The Sylvia the video of Babilo, Dilum Homodiari, Lavionia, Lelo, the Kama Yahanigo, Yamabiogo, Adi of my Diego, Yodizo, God, Denia, Subo, Vipilator, Tavazara. They got Domago, Lola, don't that and say Tasrogoni Sura, Shia Vare. Yoso Soma, Soyin Soma, Diego, you did the line, can you add it, can you name it, so maybe be a Vare. Yaula have allowed him when you let me, the lady Jonjo Biro, Yasofia, Gana Goody, John of Bawanjama, Dwabiro, American Pian can be, but Udi Jeshile. Payagin Tama, did they do it? So much in his Yaya Valo. Nai Ubis, Yapido, Budo, a Shenari Buddha, Matimia Gitama, either do it, Amiado, so much Jedigo, Yashia, Valo E. Sobi, so much Jego, Madame Hiolin down there, say David, did the lady talking. I can get to the Bogotia di Soma, Joshi Goda Soma Mesure, Yogi Jet a Biwashi. As Yendari Bodra get to the Ubis, Yad Udi, Nago Soma, and I, a Joshi, the Lumania de Goda, Sosoma Mesurago, a Biwa, Yogi Nire, Eddie Sosoma Jedigo, Duga, they be Hiolin down there. Diana Brida, the point nature of Mobo, made it of a point when Baba Coloma. Did I say the mention of Bogo Peniomian Pal? Huh? Mabawa, Sajuri Mintava, Sajuri Mibia Pimabu, what did ever know about? Mabawa, they managizia, Maluva, Tapuni Jojina, Hodamula. Inga Sauli Dwatnele, Sauli Gabiam Bila, Mabiva, whom I should you little Dwatnele, Chimpian Bill. Your Dorello,
မရှိဘူးအဲ့ဒါလောက်ချမ်းသာကြွားပြီးဒီလောက်အဆင့်မြင့်နေတဲ့သူတော်ကောင်းတွေကတောင်မှမိမိတို့ကိုလာပြီးပြောဆိုဆုံးမရင်ငါ့ကိုပြောရကောင်းလားဆိုတဲ့စိတ်ထားနည်းနည်းမှမရှိဘူးဒီနေ့တရားနာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအဲ့ဒီစိတ်ထားလေးရှိတယ်ပါမလားမရှိသေးဘူးသူတို့ဘာတို့ကဒါမတော်လို့လာပြီးပြောဆိုဆုံးမမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဆုံးမချက်ကိုနာယူရမလားမနာယူရဘူးလားတကယ်ကိုလိုက်နာမလားမလိုက်နာဘူးလားဟမ်ဟောဘုန်းကြီးကတော့သိမယုံပါဘူးနော်ကဲဒီတော့ဒီမှာအရှင်အာနန္ဒကိုရမြတ်ရဲ့စဉ်းစားကံလေးပဲနော်အယံသမဏဓမ္မောနာမဤသမဏဓမ္မအမိရတဲ့ယဟန်တရားမြည်ဒီကဩဝတကေဆိုဆုံးမှတတ်သောအနုတတကေကျင့်ဖန်များစွာထက်ခါထက်ကဆိုဆုံးမှတတ်သောဩဝတကေရိုးရိုးဆိုဆုံးမှတတ်သောအနုတတကေအပြစ်ကိုပြ၍ဆိုဆုံးမှတတ်ကုန်သောဆိုဆုံးမှတတ်သောကလျာဏမိတ်တိဆရာကောင်းသမားကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းသည်တတိထင်ရှားရှိခဲ့ပါမူပိစ္ဆဒပရိဒါကာရိအတိအတိသောယောက်ျားတို့ဤမိမိတို့ဤပြုလို့အပ်တဲ့လုပ်ငန်းရ၌ထိတတ်သာတည်နေသောပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တာ၌သာလင်တံပိစတိပြည့်စုံ၍လာနိုင်ပါပေ၏ဒီသမဏဓမ္မအမိရတဲ့ယဟန်တရားဆိုတာကတဲ့ဆိုဆုံးမှမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိရမယ်ယင်ဘာမြတ်စွာထက်ခါထက်ကဆိုဆုံးမှမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိရမယ်အပြစ်ကိုပြပြီးဆိုဆုံးမှမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိရမယ်အဲ့ဒီလိုဆိုဆုံးမှတတ်တဲ့ဆရာကောင်းသမားကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ယောက်ျားတို့ရဲ့ဇွဲလုံးလာဝရိယဖြစ်ပြည့်ကြံကြုတ်ကိုပေါင်းများအထုတ်လို့ရနိုင်တဲ့လုပ်ငန်းရမှယက်တည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တာမှသာပြည့်စုံနိုင်တယ်နော်ပြီးတော့ဆိုဆုံးမှမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိရမယ်ကြိုးစားအထုတ်တဲ့လုံးလာဝရိယနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တန်တာမှသာလျင်ဒီသမဏဓမ္မအမိရနေတဲ့ယဟန်တရားတွေကပြည့်စုံနိုင်တယ်ယဟန်တရားဆိုတာကဘာလဲသစ္စာအဓိကအထွတ်တတ်ထားတာကတော့သစ္စာ၄ပါးပါပဲနော်သစ္စာ၄ပါးကိုထွန်းဖောက်သိမိခြင်းဆိုတဲ့ဒီယဟန်တရားအသိဉာဏ်တွေပေါ်လာနိုင်တယ်လို့ဆိုလိုတယ်အဲဒီလိုစဉ်းစားပြီးတော့သူကဘာဆက်စဉ်းစားလဲဥပဒံကလျာဏမိတ်တာတော်ဟောတိဥပဒံပိစ္ဆဒပုရိသကာရတော်ကလျာဏမိတ်တာတော်ဆရာကောင်းသမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းကြောင့်ဥပဒံထက်ဝဲသောယဟန်တရားဒီဟုသောအကျိုးတရားသည်ဟောတိထင်ရှားဖြစ်ပေါ်၍လတ္တပါ၏ဝိသဒပုရိသကာရတောအတိအတိသောမိမိတို့၏ယောက်ျားတို့၏ပြုမှုဆောင်ရွယ်ချက်ကြောင့်ကြိုးစားအထောက်မှုကြောင့်ဥပဒံထက်ဝဲသောယဟန်တရားအကျိုးတရားသည်ယဟန်တို့၏ယဟန်တရားဟုခေါ်ဆိုအပ်သောအကျိုးတရားသည်ဟောတိဖြစ်ပေါ်၍လာနိုင်ပါ၏ဆရာကောင်းသမားကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းကြောင့်ယဟန်အကျိုးတရားသမဏဓမ္မလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့အကျိုးတရားတဝက်လောက်တော့ရနိုင်တယ်နော်ဆိုဆုံးမှမဲ့ဆိုဆုံးမှတတ်တဲ့ဆရာသမားယောက်ျားတွေကအတိအသီးမိမိကိုယ်တိုင်ကြိုးစားအထုတ်ကြတယ်ကြိုးစားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလည်းကြိုးစားအထုတ်ခြင်းကြောင့်ဒီပြုလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းရကြောင့်ထက်ဝက်အကျိုးတော့ရနိုင်တယ်ပြီးတော့သာသနာတော်မှာရနိုင်တဲ့အကျိုးကိုသူကနှစ်ပုံပုံလိုက်တယ်တပုံကဆရာသမားကြောင့်ရနိုင်တယ်တပုံကမိမိရဲ့ကြိုးစားအထုတ်မှုကြောင့်ရနိုင်တယ်လို့သူကဒီလိုစဉ်းစားတယ်ဘယ်နဲ့တော့တရားနာပရိသတ်တွေဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားဟမ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးဟောအဖြေနှစ်ခုထွက်ပြီနော်ကဲအဲဒီလိုစဉ်းစားပြီးတဲ့အချိန်ကကျတော့သူကနည်းနည်းလေးဆက်ပြီးစဉ်းစားပြန်တယ်ဘယ်လိုလဲအဟံပရိသညာနိထိတောနေပရိသစေတိတုံနတေကောမိသတ္ထရံဘုစိတဝနိကင်ကောဘွိတာမိအဟံငါတိကပရိသညာနိဒစိတရေသအတိညာရှိတဲ့ဒစိတရေသသောအတိညာ၌ထိတောယတ္တိ၍နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည်ဟုတ်တော်ဖြစ်၍နိဗ္ဗေတံအကျင့်အကြမ်းမရှိကုံစင်အောင်စိတ်တေတုံကြံစည်စိတ်ကုအံတော်ငါနတေကောမိမစွမ်းနိုင်ပါသတ္ထရံလူနတ်တို့၏ဆရာတဆုဖြစ်တော်မူသောဘုရားရှင်ကိုဘုစိတ်တော်မင်းများလျောက်ထား၍နေကင်ခေါ်ယုံမတန်တရားမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည်ဝိသမိဖြစ်ပေအံငါကတစိတ်တိသလောက်သောတရားကိုသာသိတဲ့အသိဉာဏ်မှယက်တည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်အကျွင့်အကြံမရှိဒီတရားတွေကိုကိုယ်စင်အောင်ကြံစည်စိတ်ကုဖို့ဆိုတာငါမစွမ်းနိုင်ဘူးဒါကြောင့်
Lunado is at a Zufi Domuria, Maswabia, Gata, Chinka, Mimiam, Bidoma, the Yoma than the Adigo. Game Pio on Shop Yain, Gomha, Dilo Duga, Sinzar. Arilo Sinza can top you, Yanija, and Capiation and Dua. The engine and Jota Vido, Ya, you did that she could in Leopard, the Niamad. Time Bidoma Duga, Maswabia, go say out Tare, Bellu Tale. Ubada midam bandi bima sariyada yadi dagliana midada gliana dahaya dagliana damba wenga dadi Handi Buddha Niwon Tulin Dogaro Mubavedo Myaswafia Yadi dagliana midada ajime gon sui gon shidi apshidi Yadi dagliana midada ajin siagon damagon me gon sui gon shidi apshidi Yadi Dankaliana Dahayada, Agencia Gondomagong, Megong, Sui Gong Dihuda, upon Foshidi, Epshidi. Yadi Dankaliana Damba Wengada, Agencia Gondomagong, Megong, Sui Gong Dihuda, upon Net, New Gain Shane, the Satan Shidi, Epshidi, Atishi. Idan E. Megong, Sui Gong Shimudi. Yamasari Yada Yama Asiya Amiya de Miado Jinsi Uba Dantawedo Ajogo Badi Di Bizi Naiwabe E. Do yet Timmy Jackly Duga Dimbia, no? Yes, Sophia. Siagon the Magon, Megon, Swigon, Shijin, Megon, Swigon, and Bompo, Jim, Megon, Swigon, Bompo, Boyan, at the New Gain Shandy, the Sita, Shijin, so that the body ha. These are not all close at the Mega Yamasria. Many Yashi at Towelo, a good Jiba, and Yaswavia, Sovita Duga, Dilo say outside. I didn't know how lady and can come up Yashi Vega, Babian Bido, a main sheet. Mahio Ananda, Dagla Miwa Hida Ananda, Yamasria. Yadi Dagliana made a Dagliana, Dahaya Dagliana, Damba Wingada. Ananda Niva Ananda Eon Ido Ma Awasa Mabioso Vale Ananda Niva Ananda Eon Ido Ma Awasa Mabioso Vale Niva Ananda Dilo Mabione Then Dilo Mabione Papidre Yadi Dagliana made that agencia Gondomago, Megon Swigon Shidi, Abshidi Yadi Dagliana Dahada Dahayada Agencia Gondomago, Megon Swigoni, Bompoya Jin, Shidi, Epshidi. Yadi Dagliana Damba Wengada Agencia Gondomago, Megon Swigon, Night. New Gain Shando Seda Shidi, Epshidi, Atishi. Idan E. Megon Swigon, Siagondomago, Shijindi. The Galamiwa Lozon Dalian, Piedo, Bimaseria, Ria Medi Hudo, Miado, Ajengo, Dadi, Divizi, Naibavi. Siagon the Mago, Megon, Swigon, Shijin, so that the body ha. Mega Yamasrialo, Coso Ade, Ria Manian, Jiwa, Badibago, a cono busy in Himare, well, Dilo Piasinga, Menshi. Hiro Dinia Masiana Begale, Bafilo, Dilo Dukia, a Tegraga, Silin Dembia Tabare, no? The well Logaro. May God swing on Siagon to Magon, Jock, Menya, Punya, People, Larele Duga, Neneli Sinzami. Sinzami lady, I think I did. This Sinzango and Tegraga, Ubuma leading a Wibanja Tabare. I didn't do Jolua, Machine, Bafilule. Amadan Gijere, Jordan need the Kushi, He Jordan need the Kugo, and Aunt Jima, Lude, Subom Biroma. Tiny the Kugo, Dwindle, do Vida, time 2 days with us, no? Time to be there, King Kama. The Jordan Nigo, a Bayo Jagger, Ufu Misi, Yajaga, below 2 dware, Uma Misi, Yajaga, below 2 dware, Sandy, he looked Jomis of Jolu Yamla. Mayao, no? Jordan Nigo, Ludi, Allen, wine be 2 round dware, Dilo Jomis, Jolu Yai, no? Not a group, me but Nabago, me video, that means that people are. People are ready, that me go. A major did that mean that Tower Quajibo. A major below the Bugo, a city Mama Quelle, a major people Laraga below there, a major people Laraga below Sibarello, Dilo Dobby Quaja with Bameso Yanamala, Mayasne. Any both and they may, for you to Megan Shiba Shiba. The Megan Shiba has, Siana Major, the Megan Shiba below people Lare.
The Vega Josa Atu like the address of Magin Shabaga, below Chibo, Lavarello, Dido Biomes in the Biolo Yanela, Mayana Mundabine. As ye Ananda is that dear Dafmara, Siadama John, the well of Chide, Magin Shaba, the well of Chibo Lare, the way Josa Atu who John, the well of Chibo Lare, so that is that dear that Lula don't exactly see. No? The Gaviaji Begoviagile Meslucin, Viaji is that dear that Dogaro. He made in Shiba Jimia Diariha. He had gone to Mago, we go, look, close to Adam. Binyaji, the Rogonjo, a Golong Kiddy, so the Isabia that she, no? Eddie Isabia Daga, Valelo, Mayino, Boba Vaga, Beribrago, to the Viajan Baga, Yuntai. Boba Vaga, Beribraga, Ria Meadow, Masami, Shivan, Giam, Gio, Bedi Badigo, Boba Vaga, Beribralo, Covare. Eddie Boba Vaga, Beribraga, Mibago, you days are busy, Logo. A start Tabido, no? Dila Gizene, Lamadi Gizene, we badana Gizene, so a ginger of Gizene Benacushile, Songo. Eddie Dila the Madi Binyalo, Coso Ade, Didia Diego, Biambi Bramata, Diego Baga, Biangilago, Dila, Gudo, Serena Biatani, Gudo, say City. Tomadi, Bavana, Tomadi, Biatani, Gudo, say City. Benya we bought Nanya Biadan needed Gudo, says the lady. Taga Buddhas in a deca address. Yana Jimadi address of Gria, says the lady. Any says the lady Hakana Yabura, Nankana, Leva Babe, no? Any Nankanda Leva people, Lavoha, Siagon Mago, Mikon, Swigon, Obama, no no mini Taga Piasin Banga, is that the Tabe. Dilo mini bone but the video, Piasinga, Bello, a Jombiane. Kalyana Mida Deda Ananda Bekuno Badikin Kalyana the Hayada Kalyana Damba Winkata Aria Tingiga Megam Bawi the Ria Tingiga Megam Bully Great Daddy Ananda Nibo Ananda Siagon the Magom Mikon Swigon Dihudo upon Poshido Kalyana Damba Winkata Siagon the Magom Mikon Swigon Nukan Saint Sidashido Bekuno Yahi Dandan Hetalim Aria and Tingiga Mega Megin Sheba Jimia Diago, Bawi the D. Bomia Ato Beleda. Aria and Tingiga Mega Megin Sheba Jimia Diago. Aria and Tingiga Mega Fusim Yamiado Piazza Chida, Ria the Rogondo, Jimu Badiba who Coso Ade Megin Sheba Jim Diago. Pulling Gray the D. Jim Pamiaza Bulo Beleda. Edi Eda Igedo Diago, Badi Gan Kamacho Egam Chile me whom Yoli Abbey Yanjibo, no? Piazin Bega, John Jackley. Siagon the Mago may go Swigon, she needed Yahando yet, Landama. Siagon the Mago may go Swigon, a bomb for she did Yahando yet, Landama. Siagon the Mago may go Swigon to a bonnet, Bongan says and loaded, see that new Ganshan who she did, but we Landama that Megin Sheba Jimia Diago Bomia Atoli, Majin Pamia, Lila Billy, Meso, the Bodiago, Lucia Bare, Home Hosenati, no? Not a good. Kadinza Ananda, Bigugliana, Midogliana, the Hayokliana, Damba, Wengorian, taking a megamba, Rian, taking a mega bully, Grodi. Ananda Niva Ananda Kadinza Vedo, Bigu Yahandi. Ananda Niva Ananda Kadinza Bebum Bebam Benila Afi. Kaliana made do make on to Gonsido, Kaliana the Hayo make a bomb for a Gonsido. Kaliana Damba Wengo make on to Gonsia Gon to Margon, you can say the Sidashido, Bigu Handy. Ria taking a megam choosing Mimiadi. Ria Dragon to Imagine Shiba Jimia Diago. Pawe di Bomia Ato Ledani. Ria taking a megam choosing Mimiada Ria Dragon to Imagine Shiba Jim Diago Bully Grodi Jim Pamiaza Lila Buledani. May God say God, Siagon the Magon, she needed. May God say God, Siagon the Magon, Bowman, you can change and say that she did. The hand of her. Bebo, Beba, Benina, Abia, the Megan Shiva, Jimia Jadico, Bomia, I told the lay. Then listen that people, no? Loga Mafia, the Mawinga Busology, Liban Doya, Lanjong, Megan Shiva, she did so that the Adan lead on Jabo, Luevamla. Malevu. This is a labor, she did so that the Adan lead on Jabo, Luevamla. Malevu. Malabu the Logeti, Magin Sheba Doma, Majabu, the Bogoga, the Magin Sheba Jim, the Yadigo, Bibi, so Kijimbo, Surago, Levamla, Malabu, no?
ဒီတော့ဒီနေရာမှာဘုရားရှင်ကမဂ္ဂင်7ပါးကျင့်ဝတ်တရားတွေကိုစနစ်တကျချပြီးပေးတယ်ချပေးတဲ့အတိုင်းလည်းလက်တွေ့ကျင့်တယ်အဲ့ဒီလက်တွေ့ကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်သာကျင့်နိုင်တယ်လို့မေးတော့ဘုရားစားရှိတဲ့မိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘုရားစားရှိသောမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းတို့နှင့်ပေါင်းဖော်ရှင်တွဲမှီဝဲစိတ်ကနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘုရားစားရှိသောအရိယာတော်ကောင်းတို့နှင့်ပေါင်းဖော်ရှင်တွဲမှီဝဲစိတ်ကဖို့ရန်အတွက်ညွတ်ကိုင်းရှိုင်းတဲ့စိတ်ထားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သာလျှင်ကျင့်ပါတယ်လို့ဒီလိုဘုရားကဟောတယ်ဟုတ်မဟုတ်နည်းနည်းပြန်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်ကဲဘယ်လိုပွားတယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းကိုဘုရားရှင်ကဆက်ပြီးဟောပြတယ်အဘိက္ခုသမ္မာဒိဋ္ဌိဘာဝေတိဝိဝေကနေတိတံဝိရာကနေတိတံနိရောဓနေတိတံဝတ္တကပရိနာမေအာနန္ဒာညီဝအာနန္ဒာဣဒဤသာသနာတော်၌ဘိက္ခုယောဂဝသရယဟန်တော်သည်ဝိဝေကနေတိတံဝိဝေကကိုမှီ၍ဖြစ်ပေါ်လာသောဝိရာဂနိတိတံရာဂကင်ကြောင့်ဝိပဿနာဉာဏ်နှင့်ရာဂကင်ယနိဗ္ဗာန်ကိုမှီ၍ဖြစ်ပေါ်လာသောနိရောဓနိတိတံရာဂချုပ်ကြောင့်ဝိပဿနာဉာဏ်နှင့်ရာဂချုပ်ရာနိဗ္ဗာန်ကိုမှီ၍ဖြစ်ပေါ်လာသောဝတ္တကပရိနာမိရာဂကိုဆွလွန်ကြောင်းဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ရာဂရဲ့ဆွလွန်ရာနိဗ္ဗာန်၌ညုတ်ကိုင်းကျင်းလျက်ဖြစ်ပေါ်လာသောသမ္မာဒိဋ္ဌိသမ္မာဒိဋ္ဌိမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာသင်္ကပ္ပသမ္မာသင်္ကပ္ပမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာဝါစာသမ္မာဝါစာမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာဝါယသမ္မာကမ္မန္တသမ္မာကမ္မန္တမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာအာဇီဝသမ္မာအာဇီဝမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာဝါယာမသမ္မာဝါယာမမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာတတိသမ္မာတတိမဂ္ဂင်ကိုသမ္မာသမာဓိသမ္မာသမာဓိမဂ္ဂင်ကိုဘာဝေတိပွားများ၏ဝိဝေကကိုမှီနေတယ်ဆိုတာကတော့ဝိဝေက၅ပါးဘုန်းကြီးနောက်ပိုင်းကျတော့ရှင်းပြပါမယ်နော်ရာဂရဲ့ကိစ္စရာဖြစ်တဲ့ကိစ္စကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်နေနဲ့ရာဂရဲ့ကိစ္စရာဖြစ်နေတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအမိပြုနေတဲ့သမ္မာဒိဋ္ဌိရာဂကင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့ချုပ်ငင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ရာဂကင်းကြောင့်ချုပ်ငင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမှီပြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သမ္မာဒိဋ္ဌိသမ္မာသင်္ကပ္ပသမ္မာဝါစာသမ္မာကမ္မန္တသမ္မာအာဇီဝသမ္မာဝါယမသမ္မာတတိသမ္မာသမာဓိဆိုတဲ့ဒီမဂ္ဂင်7ပါးကျင့်စဉ်တရားတွေကိုစနစ်တကျပွားများတယ်ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်သာပွားများနိုင်လဲညွန်ကြားပြသပေးမဲ့ဆရာကောင်းတမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သားလည်းပွားများအထုတ်နိုင်တယ်ညွန်ကြားပြသပေးမဲ့ဆရာကောင်းတမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းမရှိဘူးအထုတ်လို့ရပါမလားမရဘူးဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်ရနိုင်လဲလို့မရင်တော့သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘွဲ့ကိုခံတော်မူတဲ့သဗ္ဗညုသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဘုရားရှင်တို့ကတော့ဆရာမကုတရားမူညာဖြင့်ဒီသစ္စာ၄ပါးကိုကိုယ်တော်တိုင်ထွန်းဖော်သိမြင်တဲ့အတွက်ကျင့်လို့ရမယ်ဘာဝကပရိဆိုင်ရာကိုကြည့်လို့ရှိရင်တော့ဒီမဂ္ဂင်7ပါးကျင့်တဲ့တရားတွေကိုစနစ်တကျညွှန်ကြားပြသပေးမဲ့ဆရာကောင်းတမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းတာမရှိခဲ့ရင်ဒီမဂ္ဂင်7ပါးကိုလည်းမိမိကတတ်သိမှုနားလည်မှုလုံးလုံးမရှိခဲ့ရင်ဘယ်လိုကျင့်မလဲကျင့်လို့မရနိုင်ဘူးတဲ့နော်ဒါကြောင့်ဧဝံခောအာနန္ဒဘိက္ခုကလျာဏမိတ်တောကလျာဏသဟာယောကလျာဏသမ္မဝေကောအရိယအထိကိကမကံဘဝေတိအရိယအထိကိကမကံဘုလိကရောတိအာနန္ဒညီဘအာနန္ဒဧဝံခောဤသို့လျင်ကလျာဏမိတ်တောမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းရှိသောကလျာဏသဟာယောမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းဒီဟုသောအပေါင်းဖော်ရှိသောကလျာဏသမ္ပဝင်ကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းဒီဟုသောအပေါင်းအဖော်နှင့်ညွတ်ကိန်းဆိုင်သောစိတ်ထားရှိသောဘိက္ခုယောဂီယဟန်သည်အရိယအထင်ကြီးကမကံဖြူစင်မြင့်မြတ်သည့်မဂ္ဂင်7ပါးကျင့်စဉ်တရားကိုဘာဝိတိပွားများ၏အရိယအထင်ကြီးကမကံဖြူစင်မြင့်မြတ်သည့်မဂ္ဂင်7ပါးကျင့်စဉ်တရားကိုဘုလိကရောတိကျင့်ဖန်များစွာအလေးလားပြုပေ၏ဒရမိနာပေတံအာနန္ဒပရိယာယေနဝေတိတဗံယထာတကလမေဝိတံပြမစရိယယတိတံကလျာဏမိတ်တတကလျာဏသဟတကလျာဏတမ္ပဝင်ကတ္တာတိဒီဝအနန္ဒာကုငါပြဟောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲမိကောင်းဆွေကောင်းဆရာကောင်းတမကောင်းရှိတဲ့ယောဂဝဆရာယဟန်တော်သားလျင်ငါပြကုဟောခဲ့တဲ့အတိုင်းမဂ္ဂင်7ပါးကျင့်တဲ့တရားကိုစနစ်တကျကြည်ကြံကြုတ်ကိုပွားများအထုတ်ပါတယ်ဒီအကြောင်းပရိယာအဖြစ်လဲမေဃဗြဟ္မစရိယခေါ်တဲ့အရိယာမေညာဒီဆရာကောင်းတမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းအပေါ်၌လုံးလုံးကြီးမိနေပါတယ်ဆရာကောင်းတမကောင်းမိကောင်းဆွေကောင်းကိုပေါ့ပေါ့ရှင်တွဲမိဝဲစိကရခြင်းကြောင့်သာလျှင်ဒီအရိယာမေညာကိုရရှိတယ်လို့မှတ်ပါဒီအရိယာမေညာဆိုတဲ့အကျိုးတရားတွေပြီးစီးလာပါတယ်ဒီလိုဘုရားကအကြောင်းတစ်မျိုးပြတယ်နော်နောက်တစ်ခုမြတ်စွာဘုရားကဗာဆက်ဟောလဲ
Mamai Ananda Kalyana Meda Agama Zadi Dhamma Tata Zadi Yabri Mosandi Zradama Tata Zraya Primosandi Vyadi Dhamma Tata Vyadi Dobri Mosandi Marana Dhamma Tata Maranina Primosandi Doga Bridiva Dukha Domna Dubayada Dhamma Tata Doga Bridiva Dukha Domna Dubayada Hi Primosandi Ananda Niva Ananda Mama Hi Kalyana Meda Ngapya Shinge Soto Mikon Swekon Siakon Tumakon Ayakama Ajombi Sadi Dhamma Pritani Diniya Jin Sadi Tabodaya Tinsha Shijakoto Tata Tatavadodi Sadiya Pritani Diniya Jin Sadi Dokama Pri Mosandi Lumyo Yue Dwajaya Goi Saradama Ojin Saradaya Tinsha Shini Jade Tatavadodi Saraya Ojin Saradaya Ma Pri Mosandi Lumyo Yue Dwajaya Legoi Yadi Dhamma Pyanaya Jin Vyadi Daya Tinsha Shini Jade Tatavadodi Yadi Dhamma Tata Pyanaya Jin Vyadi Daya Tinsha Shini Jade Tatavadodi Yadi Do Pyanaya Jin Vyadi Daya Ma Pri Mosandi Lumyo Yue Dwajaya Legoi Marana Dhamma Tata Dijin Tabodaya Tinsha Shijakon De Tatavadodi Maranina Dijin Marana Daya Ma Pri Mosandi Lumyo Yue Dwajaya Legoi Yanjibo no Adin Jine Chibido Judan Wingo de Boji Saliji Dine Uzindo Dana Roma Shibare The Mazadia Hosin Shinkarunga Soye Yama Barida Dada Sashigri Lok Judan Windore Nadi Mayima Dunhe on Judan Windwaja Bare Ludare Garo Shinkunia do with Judan Winge Ladu Guhoni de Mingla Dodan Hore Chinkamala Drawari Luna Maria they seen that she with a Judan Winjaba Arilo they seen that she with Judan Windore Boji Saliji and Shige Obezojima Drawari Lomadabula Lodwajare Nabezojima Lodwajare Debezojima Lodwajare Ami one a Fama Dada Britani Dinia Jin Zadi Bezojima Lomadwajabula Lodwajare Bago a jump you be low at Relo Miro Fayan Shendi who don't make on Swigongo a jump you biro Lumyo Dwajare Lucy make on Swigon Ziagon to Magongo Bombo Shentu Miwa Ziga Chendi Siga de Bogoma a Jew Shidra Mashivula Lumi Belu Jimle take a Jew not a cook. Doga Bridiva Duga Domna Dubayada Dhamma Tata Suya Doga Daya Ngojumi Danya Bridiva Daya Goziya Jin Duka Daya Sisiya Jin Domna Daya Yizwa Bubaya Jin Ubaya Daya Tinsha Shini Jade Tatavadodi Doga Bridiva Duga Domna Dubaya Dahi Suya Jin Doga Daya Ngojumi Danya Jin Bridiva Daya Goziya Jin Duka Daya Sisiya Jin Domna Daya Yizwa Bubaya Jin Ubaya Daya Doma Pri Mosandi Lumyo Yue Dwajaya Legoi Santa Gilebo, no? And these are so Badazari, so in Doga, Buswe Dokari, Yajabula, Yav. Any Dokari got Lumada Javula, Dodwajare. Nandi Imagiro, so in Buswe Doga, Yawni Jare. Any Dokari got Lumadavula, Dodwajare. A lad who was in the Garo de Jaku, Honey, the Namajo de Garo de Jale. Not that the Jiro me Soratiro. Coniela got Jodi Mitiga, Vare. Riazina. So in Doga, Jesus say out Lagere. Yasinga, immediately at Dumukanabu, the Mababa, when Zani like Bare. Dunia a J. Tamamida, Diconia, dream of a mess of ya. We got down, Yazumio, Malamaga. Bona, you are the Guya, Nima, we got down there, a dreamer, in that dollar, language, a good dream, train down Sunday down Mugat, the Garo de Jadwabi from your. Do the dinner better than Seliago, Milio Pare. Yazingale Gina on Pibiro Mubare. In the Gale Yijela, we fit it a drip. But the body mania punya side dware. Again, you either Eddie in Singama, the Garo de Jaga, but the body mania punya Masaka who's in do a billion can hear your book of pin. A baby man, Lomadavula, the Dore, Davine, a Piashima do well on Dovare. Piashima Guelubiro, Chimedi, the Jami Yadugo Janyare, Pajona. Ria Drogondo ye.
မန္တမှာလိုလားတောင့်တချက်တွေကပြည့်စုံတတ်တဲ့သဘောရှိပါတယ်။တရားတော်တရားကသောတာပန်ဖြစ်လျင်ဖြစ်ချင်းသူ့မှာသီလစင်ကြယ်သွားပြီတဲ့ဘယ်လိုသီလစင်ကြယ်လဲ၅ပါးသီလပြည့်စုံသွားပြီ၅ပါးသီလကိုချိုးမယ်ဖောက်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်ထားလုံးလုံးမရှိတော့ဘူးအရိယကန္တသီလခံမြဲသွားပြီခံမြဲသွားတဲ့အတွက်ဒီသီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာသီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တောင့်တချက်ဟူသမျှဒီမချွတ်ဧကံပြည့်စုံတတ်တယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားဟောထားတာရှိနော်ဣဇတိဘိက္ခဝေသီလဝတ္တောစေတောပဏိတိဝိသုဒ္ဓတာဘိက္ခဝေစေတယံတို့သီလဝတ္တောသီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၏ဝိသုဒ္ဓတာသီလစင်ကြယ်နေသည့်အတွက်ကြောင့်စေတောပဏိတိစိတ်ရဲ့တောင့်တချက်ဟူသမျှသည်ဣဇတိမချွတ်ဧကံပြည့်စုံတတ်ပါပေ၏သီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမှာသီလစင်ကြယ်နေတဲ့အတွက်သီလရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တောင့်တချက်ဟူသမျှသည်မချွတ်ဧကံပြည့်စုံတတ်တယ်ဘာသီလလဲအရိယာကန္တသီလနော်၅ပါးသီလမှာရိုးရိုးတော့မဟုတ်ဘူးအရိယာသူတော်ကောင်းတို့နှစ်သက်မြတ်လို့အပ်တဲ့၅ပါးသီလအရိယာသူတော်ကောင်းတို့နှစ်သက်မြတ်လို့အပ်တဲ့၅ပါးသီလဆိုတာကဘယ်သီလလဲလို့မေးတော့အရိယာမဲ့ဉာဏ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့မှဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သီလအထူးသဖြင့်ညွှန်ထား